Hola, amigos de Rex Multiverse. Estamos aquí en un duelo de alacranes. Miren. Wow. Estos alacranes. Miren. Ay, la verdad, yo pienso que es un duelo, chamacos. Veamos. Pelearán por el territorio. Tin, tin, tin. Lucharán. Sabemos que van a pelear porque tienen sus tenazas abiertas y desplegadas. Miren nomás.